Продолжаем программу. Предлагаем вашему вниманию завершающий выпуск постоянной рубрики «Верование», который подводит итоги 2019 года. Шъуипчыхьашӏу шӏошъхъуныгъ зыфиӏорэ къэтыным иуахът. Сыд фэдэрэ лъэныкъоу къэкӏыгъэу уеплъыгъэми джыдэдэм мы тыгъэгъэзэ мазэу тызхэтыр охътэ гъэшӏэгъонэу щыт. Пстэуми зэфэхьысыжьхэр ашӏыхэу, кӏэ горэм ежэхэу, гухэлъышӏухэр цӏыфхэм зырапхырэ лъэхъан. Икӏырэ мэзэ пшӏыкӏутӏур Тэхъутэмыкъое районым ибыслъымэнхэмкӏэ зыфэдагъэм, къытфихьыгъэм тэри непэ игугъу тшӏыщт. Пэублэм сыдигъуи апэ идгъэшъыхэу неущырэ мафэр зыӏэ илъ сабый цӏыкӏухэм зафэдгъэзэн. Егъэджэн сыхьатхэу мэщытхэм афыщызэхащагъэхэм ащыкӏорэ ӏофшӏэнхэм ыкӏи зэкӏухэмэ ашӏоигъо шӏэныгъэхэм шъуащыдгъэгъозэн. Тхьамафэм зэ зэӏокӏэх, сыхьатым къыкӏоцӏ ӏоф адашӏэ. Аныбжь елъытыгъэу купищэу гощыгъэх, илъэсиплӏым щегъэжьагъэу 70 ныбжь зиӏэхэр ащ къекӏуалӏэх. Зэкӏэмкӏи сабый 92 къызэлъаубытырэр. Инэ мэщытым епхыгъэу лажьэрэ бзылъфыгъэ ныбжьыкӏэхэм быслъымэн дунаим идэхагъэ кӏэлэцӏыкӏухэм аӏэкӏагъахьэ, адыгэм ӏэкӏэлъ хэбзэшӏухэр зэрахалъхьащтхэм пылъых. Джащ тетэу дин гъэсэныгъэм адыгэ хабзэхэр кӏыгъоу кӏэлэцӏыкӏухэм адэлажьэх. Тиеджэпӏэ цӏыкӏу зэхащэу щытшӏыхэрэм Къурӏан еджэным нэмыкӏэу джыри ятэгъашӏэ шэн зэхэтыкӏэхэр, ӏэдабхэр диным елъытыгъэу. А динэу быслъымэн диным къыхэкӏыгъэу щыт тэ ти адыгэхэмкӏи къапштэхэмэ, нэмыкӏ лъэпкъхэми къапштэхэмэ шэн зекӏуакӏэ дахэу ахэлъхэр. Джырэ лъэхъаным ахэр гукъау нахь мышӏэми чӏэнагъэ мэхъух. Тэ тиӏоф цӏыкӏуджэ тхьамафэм зэ джэщ зэрэгъойхэм ахэр тӏэкӏу нахь къэдгъэкӏэрэкӏэжьынхэшъ, сабыйхэм нахь ахэлъынэу, нахьыжъхэм уазэрэфыщытын фаер, шӏэныгъэм узэрэфыщытын фаер, ежь сабыйхэр ежь зэхэтхэ зыхъукӏэ, цӏыф купэу зэхэтхэ зыхъукӏэ зекӏуакӏэ дахэхэр къызхагъэфэнхэу, зыхагъэлъынэу ахэр ары тынаӏэ зытедгъэтырэр. Кӏэлэцӏыкӏухэм аныбжь елъытыгъэу нахь зыӏэпищэхэу ашӏогъэшӏэгъон хъуным пае нэрылъэгъу ӏэпыӏэгъу зэфэшъхьафхэр кӏэлэегъаджэм егъэфедэх. Зырызэу зэряупчӏырэм кӏыгъоу, зэкӏэми къызэдаӏоу зэхэщагъэхэ хъурэ ӏофшӏэн зэфэшъхьафхэр арагъэшӏых. Зым къыригъажьэмэ, адрэм лъигъэкӏуатэзэ, хэти ышӏэрэр зынэсырэр къыгъэлъагъомэ шӏоигъоу сабый цӏыкӏухэр мэгуӏэх. Радыйту билляхи роббан, ва билислями динан, ва бил Мухаммадин, саллаллаху алейхи вассалям, набиян. Доволен я Аллахом как Господом, исламом как религией, пророком Мухаммадом, саллаллаху алейхи вассалям, как пророком. Бисмиллахи рахмани рахим. Ваттини, ваззайтун, ваттури синин, ва хазаль баладиль амин. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم، رددناه أسفل سافلين، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. ما شاء الله. Анахь цӏыкӏухэр янэхэм къащэх, егъэджэн сыхьатыр мэкӏофэ ахэр ясабыйхэм ядэӏух, алъэплъэх шӏоигъоныгъэ зиӏэхэм ежьми зауплъэкӏу, хъурэ-шӏэрэм хэлажьэх. Тисабыйхэмэ машаллахьу ягуапэу къакӏох занятиехэм, ежьыжьэу енэцӏыхэу паплъэх тхьаумафэ къэсымэ. Ишӏуагъэ къакӏо арагъашӏэмэ зэкӏэми къыдэӏэпыӏэх кӏэлэегъаджэхэр. Сабыим ицӏыкӏугъэм щегъэжьагъэу диныр тхьэшӏошъхъуныгъэ хэмылъхьэмэ, етӏанэ нахь такъырэу зыхъурэм ар къинэу къыгурыӏонкӏэ къыщэхъу. Ащ пае ицӏыкӏугъэм щегъэжьагъэу сабые бгъэсэн фай диным телъытагъэу. Тхьаегъэпсэу кӏэлэегъаджэхэмэ бо мэхьанышхо ащ фашӏы, тисабыйхэр дэгъоу рагъаджэх, Алахьым япсэпагъэ зэкӏэми къаритыжьынэу тафэлъаӏо. Зэфэшъхьаф къекӏуалӏэхэрэр непэ кӏо зэхащэмкӏэ нахь цӏыкӏухэр ары къекӏолӏагъэхэр, нахь такъырхэри къакӏох. Хахъо тфэхъуми тэгушӏо. Ежь мы чӏыпӏэ Инэм нэмыкӏэу джыри нэмыкӏ чылэхэми нэбгырэ зытӏущ нэмыӏэми зы къекӏуалӏэхэу кӏо мым фэдэ чӏыпӏэ ямыӏэми, ежь мэчытхэр арыми афэдэхэр зэхащэхэ зыхъукӏэ кӏо ар къэзгъэлъагъорэр цӏыфхэр нахь ежь илъапсэ зэрэфекӏужьхэрэр ары. Ахэри нахь хахъо тфэхъу тшӏоигъу, цӏыфхэми анэсынэу тыфай. ӏэпэдэлэл кӏо тфэмыхъу тшӏоигъу къэхъурэ сабыйхэмкӏэ нахь яхабзэ, ядин, яӏадаб зекӏуакӏэхэр ахэр къызхагъэнэнхэр, ахэр лъагъэкӏотэным паекӏэ. Джащ тетэу аныбжь зэрэхахъорэм елъытыгъэу шӏэныгъэу аӏэкӏэлъми зиушъомбгъоу, агу етыгъэу, зэрэтефэу, ядунэе ӏэкӏоцӏ агъэпытэу кӏэлэцӏыкӏухэм илъэсхэр къызэпачых. Нахь цӏыкӏухэм нахьыжъхэр адеӏэх, ныбджэгъуныгъэ зэфашӏы, яшэн-зекӏуакӏэхэмкӏэ гъэтӏылъыгъэхэу, рэхьат ахэлъэу, шъхьэкӏэфэныгъэ зэфыряӏэу мэпсэух. Ары пшъэрылъыр, ары лъапсэр быслъымэн диныр къызыфаджэу, шӏошъхъуныгъэм фаблэрэ цӏыфым гъогу шъхьаӏэу фыхихырэр. Тыгъэгъазэм ипшӏыкӏуим шъолъыр зэфэшъхьафхэм къарыкӏыгъэ динлэжьхэр зыхэлэжьэгъэ зэнэкъокъу Налщык щыкӏуагъ. Къэбэртэе-Бэлъкъар Республикэм идин гъэӏорышӏапӏэрэ ислъам шӏэныгъэхэм, культурэм, гъэсэныгъэм ифондрэ ащ кӏэщакӏо фэхъугъэр зэхэзыщагъэр. Брейн-ринг зыфатӏорэ зэлъашӏэрэ джэгукӏэм игъэпсыкӏэ техыгъэу ар щытыгъ, зэкӏэмкӏи купиблымэ зыкъыщагъэлъэгъуагъ. Шӏэныгъэу аӏэкӏэлъхэр, гъэхьазырыныгъэу яӏэр цӏыфхэм апашъхьэ зэкъотхэу, зэдырагъаштэу, дахэу, икъоу агъотыгъэ амалхэр агъэфедэмэ, быслъымэн диным къешӏэкӏыгъэ дунаир алэжьэу зэралъагъэкӏуатэрэр кӏалэхэм зэӏукӏагъэхэм апагъохын фэягъ. Адыгэ Республикэм ыкӏи Пшызэ шъолъыр ибыслъымэн дин гъэӏорышӏапӏэ гъэхъэгъэшӏухэр зэрэӏэкӏэлъхэр зэфэхьысыжьым къыгъэлъэгъуагъ, ящэнэрэ чӏыпӏэ лъапӏэр къафагъэшъошагъ. Илъэс лаузэкӏэу зэкӏэӏэбэжьмэ, шъыпкъэу къызэпӏон зыхъукӏэ, мыкӏэ дин зылэжьытахэри нэпэмыкӏ шъолъыр, нэпэмыкӏ республикэ исхэмэ зэрэшӏэтахэп. Ар ау непэкӏэ джа фэдэ зэнэкъокъухэм ахэми мэхьанэу ахалъхьэрэр уишӏэныгъэ къэбгъэлъэгъощт диным фэгъэхьыгъэу, ащ нэпэмыкӏ узэхахьэ цӏыфхэр, дин зылэжьхэрэ зэфэшъхьаф лъэпкъхэр, хабзэу, нэмысэу ахэлъхэр, ахэр зэкӏэ зэрагъашӏэх, нэӏуасэ зэфэхъух, айпкъ къикӏэу мыдэ мы Кавкази нахь зэкъошыныгъэу, нахь джа фэдэ къабзэу нахь нэӏуасэхэу мэхъух. Гумэкӏыгъо горэхэр яӏэхэмэ е, сэшӏа сэ, еплъыкӏэ горэхэр яӏэхэмэ, ӏофыгъо горэхэр зэрэлъагъэкӏотэтым опыт зыфаӏорэ опыткӏэ зэдэгуащэх. Ящэнэрэ чӏыпӏэ къытфагъэшъошагъ. Мыр ящэнэрэ илъэсэу рагъэкӏокӏы ежьхэми. Илъэс къэс ашӏынэу рахъухьэ, цӏыфхэми ай елъытыгъэу зыфагъэхьазыры. 1270 илъэсыр. Сыд фэдагъа ар Тэхъутэмыкъое районым ибыслъымэн дин гъэӏорышӏапӏэкӏэ? Сыд фэдэ хъугъэ-шӏагъэхэмкӏэ, къэкӏопӏакӏэхэмкӏэ, гъэхъагъэхэмкӏэ ар къытпэгъокӏыгъа, къытэтагъа? Къызэтынэкӏыгъэ мэзэ пшӏыкӏутӏур тыгу къэдгъэкӏыжьын, зэфэхьысыжь тшӏын, неущырэ мафэм пшъэрылъэу къытфигъэуцухэрэм шӏошъхъуныгъэм илъагъо тфыхихырэ гъогум тегупшысэн, тырыгущыӏэн. Идунэе ӏэкӏоцӏ ибаигъэ, шӏэныгъэу ӏэкӏэлъхэм, изекӏокӏэ-гъэпсыкӏэхэм нафэ, цӏыфыр къагъэдахэ. Шъыпкъэныгъэу иӏофшӏэн фыриӏэм, федэу къыхьыни, къэзыуцухьэхэрэм ӏэпыӏэгъу афэхъуным зэрэфэхьазырым елъытыгъэу нэужым хэти мы щыӏэныгъэшхом чӏыпӏэ щеубыты. Къэкӏощтым, неущырэ мафэм къыздихьыщтым уегупшысэ зыхъукӏэ, пстэуми апэу угу къэкӏэу узэкӏурэр сабый цӏыкӏухэр ары. Тефэрэ лъапсэ дэгъу зыгъотэу, пӏуныгъэ-гъэсэныгъэ ин зыӏэкӏэлъэу, зыхэтыр, зыщыщыр, зыфаер зышӏэрэр ары тапэкӏэ щыӏэкӏэшӏу зэхэзыщэни зыгъэпсын зылъэкӏыщтыр. Ары Тэхъутэмыкъое районым идин гъэӏорышӏапӏэ зэфихьыгъэ цӏыфхэм зэхэщагъэ хъугъэ куп лъэшым быслъымэн диным игъогу тыращэрэ кӏэлэцӏыкӏухэм яӏоф анахь ӏоф шъхьаӏэу зыкӏалъытэрэр. Илъэсиплӏым щегъэжьагъэу 70 ныбжь зиӏэхэр, иеплъыкӏэхэр мэпытэхи, зыдагъазэмэ ашӏоигъор агъэунэфыфэ, шӏоигъоныгъэ зиӏэхэр зэкӏэ егъэджэн сыхьатхэм къырагъэблагъэх, зыӏэкӏаубытэх, пэублэ дин гъэсэныгъэ арагъэгъоты. Егупшысэрэ цӏыфэр мы дунаим хаплъэмэ шӏуагъэ гор хилъагъо шӏоигъо, а шӏуагъэр лъыгъэкӏуатэ шӏоигъомэ егупшысэн фай ыкӏыбджэ къыгъэнагъэрэ ипэджэ щыӏэтым. Егупшысэ зыхъуджэ дэгъурэ дэйрэ ышӏагъэрэр шъыпкъэныгъэ къызыхигъэфэнышъ, а елъытыгъэу зэфэхьысыжь ышӏыжьын фай. Гъэхъагъэу тиӏэр тащтэу мыхъугъэми макӏэ. Шъхьаджэ макӏэми ар гъэхъагъ, ар Алахь закъом шыкур фэтэшӏыжьы, къытфигъэбэгъонэу телъэӏу. Сыда пӏомэ Алахь закъом шыкур фэпшӏыжьы зыхъуджэ къыпфыхигъахъо Алахь закъом Къурӏаным къыщиӏуагъ: «Лаин шакартум лаазиданнакум» шыкур къысфэпшӏыжьы зыхъуджэ къышъуфыхэзгъэхъот еӏо Алахь закъом. Ар Тхьэу тыкъэзгъэхъугъэм игущыӏэ ар гъэнэфагъэу ащтэу щыт. Ащ паекӏэ бэми макӏэми Алахь закъом шыкур фэтэшӏыжьы. Зыгохэми тахэлэжьагъ къэралыгъом ежь хабзэу ыгъэуцугъэм елъытыгъэу зэрэрекӏокӏын фаем елъытыгъэу ӏоф гохи ахи рекӏокӏыгъэ хъугъэх, зэхахьэ гохэ, мыра инэми рекӏокӏыгъэ хъугъэ ныбжьыкӏэ зэхахь зыфэпӏотын фэдэу. Нэужым игъо-игъокӏэ сабыйхэм амал араты къаӏэкӏэхьэгъэ шӏэныгъэхэр агъэпытэжьынхэу зэфэхьысыжь зэӏукӏэгъухэр афызэхащэх. Зэнэкъокъу ушэтын зэфэшъхьафхэр мэфэкӏ шъыпкъэ мэхъух. Фэдэ шъуашэм илъ зэхахьэхэм кӏэлэцӏыкӏухэр сыдигъуи ягуапэу ежэх, ашӏогъэшӏэгъонэу пэгъокӏых. О Мухаммад, ты свет ислама, без тебя не найти нам пути. Сколько веры и сколько имана до сердец ты сумел донести. Ты учитель, пророк и спаситель, ты у цвета в потухшем окне, ты защита и наш покровитель от мучений и бед на земле. Весь твой путь, твоя жизнь, твоя сунна, это все, что ты нам завещал. Ну а мы твоя верная умма, постараемся все соблюдать. Лъэшэу сигуап диным фэгъэхьыгъэшъ, шӏэныгъэхэр зэзгъэшӏэнэу амал сиӏэшъ. Бэмэ упчӏэ къатыр хэт пегъымбарыр, сыда мыщ шӏуагъэу пылъыр, ар тэ шӏу тлъэгъун фай, шӏэхэ готыгъэхэр тшӏэн фай, ащ тхьэщынагъэ къытхелъхь, ыкӏи гъогу занкӏэ тытырещ. Сэ сигуапэу тхьаумафэ къэс мэщытым сыкъакӏо. Сяни сяти диныр зэрахьэрэп, ау сэ Къурӏан еджэным сыфэщагъ ыкӏи сурэхэр зэсэгъашӏэх. Мухьамэд пегъымбарым зэкӏэ цӏыфхэм щысэтехыпӏэм Алахьым къафигъэкӏуагъ. Сэри ащ щысэтехыпӏэ сфэхъунэу сыфай. Посланник Аллаха, ни с кем не сравним, он милость принес появление Владыка Вселенной, он избранный был, и стал он для нас всех примером благим. Сабыйхэм адэлажьэрэ ӏофшӏакӏохэу районым имэщытхэм япхыгъэхэми, ежьхэми аӏэкӏэлъ амалхэм анаӏэ атетэу тишъолъыр имызакъоу къэралыгъом щыкӏорэ зэӏукӏэгъу зэфэшъхьафхэм ахэлажьэх. Гуапэ тщыхъоу къыхэдгъэщымэ тшӏоигъор республикэ шъолъыр зэхахьэхэри Тэхъутэмыкъое районым щызэхащэхэ зэраублагъэр ары. Тэ тызыфаер цӏыфхэм яхъяр, цӏыфхэр гъогу занкӏэ рикӏонхэу, цӏыфхэм непэ дин заӏокӏэ мыщтэу диныр зэрэшъыпкъэр, диныр зэрэдахэр, диным икӏуачӏэ, диным илъэшыныгъэ, Алахь Талэм изакъоныгъэ, мыхэр зэкӏхэри шъыпкъэу ежьы диным къызэриӏорэм фэдэу, шъыпкъэу ежьы диным зэритхыгъэ Къурӏан лъапӏэм зэритым фэдэу цӏыфхэм янэсыным пае. Ащ пае мы фэдиз зэӏукӏэхэр, мы фэдэ шӏэныгъэ лэжьхэм ялэжьакӏэхэр, мы фэдэ имам угъоинхэр къыкӏедгъэкӏокӏыри. Быслъымэн диным ыгъэнафэрэ къыхихыгъэ мэфэкӏ инхэр джащ фэдэу игъэкӏотыгъэу, цӏыкӏуи ини зэгъусэу Тэхъутэмыкъое районым щызэдыхагъэунэфыкӏы. Сабыйхэмкӏэ джэгукӏэ шъуашэм илъэу, нахьыжъхэмкӏэ нахь куоу, чыжьэу кӏорэ гупшысэхэр, акъыл чан къызыхахырэ дэкӏыгъох ахэр. Типсэупӏэхэм хэти амал къызэрихьэу, нэкӏмазэр мэкӏофэ пчыхьэ зэхахьэхэр, нэмазыр, хэӏэжьыр зэхэтхэу, зэкӏужьэу щызэхащэх. Диным екӏурэ гъогур зыпэблагъэу къыхэзыхырэ пстэуми гугъэпӏэшӏухэр язгъэшӏхэрэм ащыщ Адыгеим и Лӏышъхьэ кӏэщакӏо зыфэхъугъэ хэӏэжьхэу, зэрэреспубликэу къарыкӏырэ цӏыфхэр зэӏузыгъакӏэхэу мы аужырэ илъэсхэм рекӏокӏхэрэр. Бисмиллахи рахмани рахим. Непэ гушӏогъо мафэу щыт. Майкопы духовнэ управлением рихъуахьыгъэу щыт. Мы чӏыпӏэу тызэрисым ипащэ ыпкъы къикӏэу ыцӏэкӏэ хэӏэжь ашӏы. Ар гушӏуагъоу щыт. Пехъумбарми саллаллаху алейхи вассалам гущыӏэ лъапӏэхэр къыӏогъах, хэт зынэкӏыгъэр хэзгъэӏэжьырэр, джа фэдэ къабзэ псапэ ащ икъыгъэхэт адрэм ипсапэ хэмыкӏэу. Ащ паекӏэ мы фэдиз цӏыфэр къызэрэугъоимэ, а фэдиз цӏыфэр зынэкӏыгъэхэр зыхэӏэжькӏэ, ахэзгъэӏэжьыгъэ, а зэкӏэ изыхъуахьыгъэ, а гъомылапхъэ афытезгъэуцуагъэ, афэзгъэхьазырыгъэ хэлэжьамэ зэкӏэми Алахь закъоми а фэдиз псапэ афитхынэу джа фэдэ гугъушхо щыӏ. Алахьэу гукӏэгъушӏэу гукӏэгъу зыхэлъым ыцӏэкӏэ шъыд фэдэ ӏофыкӏи тызщыгугъэу шыкур зыфэтшӏэу, шъхьащэ зыфэтшӏэу тызэлъэӏурэ Алахь закъор ары. Шыкур непэ Алахьым къытфишӏэрэ Нэкӏмэзэ мафэр мэфэкӏ мэфэшхомэ ащыщ. Непэ тимэщти мэщтыкӏэу апэрэу моджэ щыхэтэгъаӏэх. Непэ тэ тиджэмэхьатыкӏэ тызэдеӏи мы хэӏэжьыныр къызэӏутхыгъ. Алахьым щэӏэныгъэ тикӏалэу, тикӏэлакӏэу, диныр зылэжьхэу, зынэкӏхэрэмэ щэӏэныгъэу ахэлъэр ыгъэпытэнкӏэ телъэӏу. Нэкӏмазэм иуахътэ тефэу чӏыпӏэ лъапӏэхэм, Чабэм кӏохэрэ тицӏыфхэм, хьадж зышӏыхэрэм хабзэ зэрэтфэхъугъэу, ащ къызэрэтыхэу зэпхыныгъэ адэтэшӏы. Быслъымэн диным изыпкъэухэм ащыщ къекӏоу къэзыкӏушъугъэхэм таӏокӏэ, якъэбар къышъуфэтэӏуатэ. Мы илъэсым зигугъу къышъуфэтшӏыгъэр Тэхъутэмыкъуае щыщэу Шъхьаплӏэкъо Свет ары. Апэ тызэкӏолӏар типегъэмбар лъапӏэ Мухьаммад саллаллаху алейхи вассалам имэщт. ибэнд чӏэлъ. Ар къызыплъэгъукӏэ ехъу умылъэгъугъэми, я Алахь шъыд сыкъызхэфапӏонэу джащтэу щыт. Мыхэр джащ фэдэ чӏапӏ укъызихьэкӏэ угу къеушъэбы, угу гукӏэгъор къехьэ. Ай кӏогъэ цӏыфым уехъопсэн фай. Ар къэпӏотэн плъэкӏыныщтэп а местэм иӏэшӏугъэмрэ идэгъугъэмрэ изэхашӏэмрэ мы жэмрэ бзэмэ къахьырэп. Тхьэм ичӏыпӏ, Тхьэм иун, Алахь Талэм ыгъэлъэпӏэгъэ чӏыпӏ. Алахь Талэм зыгорэущтэу пшъхьэ ӏоф ешӏахэмэ къыпхелъхьэ. Хъутымрэ мыхъутымрэ зыгорэм уенэгуеу укъешӏы. Тэхъутэмыкъое районым икъуаджэхэм адэт мэщытхэм типсэупӏэ зэфэшъхьафхэр къэзгъэлъагъорэ динлэжьхэр, сабыйхэр зэгъусэхэу кӏонхэр, дэкӏыгъохэр зэхащэнхэр мы илъэсым къытыгъэ къыхахыгъэ лъэубэкъу. Щынджые фэдэ купыр апэрэу еблэгъагъ. Быслъымэн диным икъэӏэтэжьын мэщытхэм цӏыфхэр нахь кӏохэу зэхахьэхэмэ, зытетым тетэу диным уфэсакъэу улэжьмэ, цӏыфым идунэееплъыкӏэ, ипсэукӏэ къыхилъхьэрэ къэкӏопӏакӏэхэр, лъэныкъуакӏэхэр кӏэщакӏохэм ащкӏэ къагъэлъагъомэ ашӏоигъуагъ. Тичылэджэ Щынджыеджэ непэ мафэмкӏэ щэкӏым къыщымыкӏэу къакӏо. Джащтэу хэхъоныгъэ хэтых ыкӏи кӏэлэцӏыкӏухэри бэп арау къакӏох, ахи етэгъажьэх, етэгъаджэх, ахэми тишӏуагъэ ятэгъэкӏы. Адыгагъэ къэтӏэтыжьын зыхъукӏэ тхьэшӏошъныгъэр тыгу илъын фай. Тхьэшӏошъныгъэ тимыӏэ зыхъукӏэ тиадыгагъэ зыкъыӏэтыжьытэп. Сыда зыпӏокӏэ непэ цӏыфым тыщымыукӏытами тыщымыщтахьыгъэми Алахь закъом тыщэщтэ, тыщэукӏытэ. Ыкӏи упчӏэжь зэтетэр тэшӏэшъ, джащ паекӏэ джа елъытыгъэу тыпсэунэу тэ тыфакӏо. Адыгэ Республикэм ыкӏи Пшызэ шъолъыр ибыслъымэн дин гъэӏорышӏапӏэ кӏэщакӏо зыфэхъугъэ зэхэубытагъэ тхылъ цӏыкӏу мы илъэсым къыдэкӏыгъ. Зидунай зыхъожьырэм дызепхьан, зэшӏопхын фэе хабзэхэм ар афэгъэхьыгъ. Куп гъэнэфагъэм республикэм ичӏыпӏэ зэфэшъхьафхэр къыкӏухьагъэх, ефэндхэм, ӏимамхэм, цӏыф жъугъэхэм заӏуагъэкӏагъ, мэхьанэу ратырэм шӏоигъоныгъэу алэжьырэм щагъэгъозагъэх. Цӏыфыр гущыӏэм пае непэ кӏо адыгэмэ аӏоба кушъэ зыфашӏырэм бэн фатхъу аӏо. Щыӏэныгъэ ахэу зэхэлъ. Тыфаеми тыфэмыеми зыр къэхъу, адрэр дунаим ехыжьы. Ыджы къызыгъоишаем щегъэжьагъэу цӏыфым шъыд фэпӏон фаер, шъыд фэпшӏэн фаер. Дунаим зехыжьырэми псапэу хъуным пай, ежь ышъхьэ пае. Тэ тэщ паеп нахь ӏоф зыфатшӏэрэр. Цӏыфэу щымыӏэжьым, дунаим ехыжьыгъэм псапэу фэхъуным пае сыд тшӏэнэу хьакъэу тэлъыр? Иӏахьылхэм, исабыйхэм, иунагъу, сэшӏа, ыджахэмэ хьакъэу ателъыр агъэцэкӏэн фаер ахърэт дунаим кӏожьыгъэм пае, ыджар зэкӏэ мыщ ӏофым къыделъытэ. Ащ нэмыкӏэу ар зезыхьан фэе динлэжьхэм ӏэубытыпӏэ афэхъущт тхылъ нахь игъэкӏотыгъэу гъэпсыгъэу нэужым къыдагъэкӏыныр япшъэрылъ. Хъишъэм ылъэныкъокӏэ лъэпкъыр къызэкӏугъэ хабзэхэм ыкӏи диным ыӏорэм тетэу дунаир зыхъожьыгъэм фэгъэхьыгъэ фэӏо-фашӏэхэр гъэпсыгъэнхэр ары мы ӏофтхьабзэм шъхьаӏэ фэхъугъэр. Мы тапэкӏэ хъугъэба, гущыӏэм пае, Шапсыгъэ шъолъырым, Кӏэмгуе шъолъырми, Къэбэртаеми тӏэкӏу зыгорэхэр зэтэкӏыхэу хъухэ зэхъум, а зэтэкӏым емыкӏу зыхэмылъхи ахэтыгъэх. Тӏэкӏужъые зыгорэ зы ныкъылъфыгъэ тӏуи зэфэдэп, тӏэкӏужъые зыгорэ зэтэкӏы фэшӏкӏэ зи емынэ къэсыгъэу арэп ар. Ау емыкӏухи къыдыхахьэхэщтыгъ. Диным къыдимыштэхэрэр ымыдахэхэри. Афэдэхи къыхахьэ хъугъэх. Ыджахэр тӏэкӏу-тӏэкӏоу хэдгъэзыжьын фай, сыда пӏомэ шъэфэп ныӏа илъэси шъэм къыкӏоцӏ пӏоми адыгэхэм кӏо матэ тштэмэ, моджэ исхэм икъоу динэр улэжьынэу, зэбгъэшӏэнэу, аба а диным телъытагъэу ущыӏэнэу изын тиӏагъэп. Ащ фэдизым къыкӏоцӏ шӏэныгъэлэжьэу исыхэр дунаим ехыжьыгъэу щытыгъэх, хьапси ашӏыгъагъэх, агъэкӏодыгъагъэх. Ащ щымыӏэм хэт кӏо ятэ ыкъо риӏожьыни, шӏэныгъэ лъигъэкӏотэнэу амал щыӏагъэп. Ай ыпкъы къикӏэу, тэ тизакъоп, а зэкӏэ цӏыф лъэпкъэу, быслъымэн лъэпкъэу мы хэгъэгум исхэри ар, дунаири ар зэрэкӏорэр. Ыджай къытэлъытагъэу шӏэныгъэр зэрэщымыӏэм пае емыкӏу горэхэр тидинлэжьыкӏэ къыхэхьагъэу щытыгъ. Ыджахэр цӏыкӏу-цӏыкӏоу дэгъуми дэими цӏыфым Алахьым акъыл къыритыгъ, ыджа мыхъунэу тхэлъхэр цӏыкӏу-цӏыкӏоу зыхэдгъэзыжьыни, ыджа Алахьым къызэриӏом нахь пэблагъэу, нахь тэрэзэу, шэриатым къызеӏом фэдэу цӏыфыр зидунай зыхъожьырэм тыдэзекӏон фай, тыдэпсэун фай. 2070 илъэсыр зэфишӏыжьэу, ыгъэпытэу зэхэхьэ зэнэкъокъу ин Тэхъутэмыкъое районым щыкӏуагъ. Апэрэу журналистикэм, анахьэу телевизионнэ журналистикэм ылъэныкъокӏэ быслъымэн диным идунай къизыӏотыкӏырэ ӏэшӏагъэхэр ащ къырахьылӏагъэх. Дин зэфэшъхьафхэр зылэжьырэ цӏыфхэр зэзыпхыгъэхэ ныбжьыкӏэ клубэу Дружный Кавказ зыфиӏорэр ары ащ кӏэщакӏо фэхъугъэр. Темыр Кавказым ичӏыпӏэ зэфэшъхьафхэм ялӏыкӏохэр, динлэжьхэр, шӏэныгъэлэжьхэр зэӏукӏэгъум зэфищагъэх, непэрэ мафэм быслъымэн диныр къыщыгъэлъэгъуагъэ зэрэхъурэм, еплъыкӏэ тэрэз гъэпсыгъэным пае узэрэпсэун ыкӏи узэрэлэжьэщтым тезэрэгъэгущыӏагъэх. Тэхъутэмыкъое районым ибыслъымэн дин гъэӏорышӏапӏэ ишӏуагъэкӏэ Инэм ар щыкӏуагъ. Лъэшэу сигуапэ хъугъэ непэ мыщ фэдэ ӏофтхьэбзэ дахэ Инэм щызэхащи сызэрэхэлэжьагъэм. Цӏэу иӏэм узегупшысэкӏэ, лъапсэр ары къыздикӏырэ. Кавказыр орэмамыр. Кавказым цӏыф лъэпкъ зэфэшъхьафэу шъэ фэдиз щэпсэу. Адыгэхэр ахэбзэу ащыщ. Непэ Урысыем исубъектхэр зытштэрэм имидж урысыбзэкӏэ кӏо зыфаӏорэ гущыӏэм тетэу тиӏэм боу мэхьанэшхо иӏ. Тиныбжьыкӏэхэр непэ гъэсэныгъэ яӏа, пӏуныгъэ яӏа, еджэха, сыдым фэщагъэха, непэ щыӏэныгъэм хэуцохэмэ сыдэущтэу залъэгъужьыра, сыд фэдэ чӏыпӏа щаубытырэр? А зэпстэур мы фэдэ ӏофтхьабзэхэм ӏэпыӏэгъу афэхъунхэмкӏэ мэхьанэшхо иӏ. Джырэ уахътэм ифэмэ-бжьымэхэм ащыщ непэ зыгорэм, анахь чыжьэр арэу шӏы фаеми, щыхъугъэр зэу псынкӏэу зэрэдунаеу зэлъишӏэни, зэхихыни, ылъэгъун зэрилъэкӏырэр. Хъурэ-шӏэрэр цӏыфхэм аӏэкӏигъэхьани ары пакӏопышъ, ишӏуагъэ къызэрэкӏорэм фэдэу иягъи къэкӏон ылъэкӏынэу щыӏэ кӏочӏэ инхэм ащыщ къэбар лъыгъэӏэс амалхэр къэзгъэлъагъорэ ӏофшӏакӏохэр е куп зэфэшъхьафхэр. Зытетым тетэу пӏуныгъэ-гъэсэныгъэ инэу зэрихьэрэр умыукъоу шӏошъхъуныгъэм ыкӏуачӏэ, шӏум, дэхагъэм фэлэжьэным фэӏорышӏэрэ ӏофтхьабзэу ар щыт. Зэкӏэмкӏи ӏэшӏэгъитӏу къырахьылӏагъ, къагъэлъэгъуагъ, зэхафыгъ. Кӏэлитӏури лъэныкъо зэфэшъхьафхэмкӏэ къыхагъэщыгъэх, тыгъэгъазэ мыкӏэхэм адэжь шъолъырхэм азыфагу зэфэхьысыжь зэнэкъокъоу Дагъыстан щыкӏощтым джы ахэр хэлэжьэщтых. Лъэшэу тэ тырыгушхо ар зэрэредгъэкӏокӏыгъэр, сыда пӏомэ непэ Инэмкӏэ къапштэмэ итарихъ къызыпштэкӏи афэдэ дэдэу диныр ӏоф щишӏэу щытыгъэп, джы нахь ӏоф щешӏэ мэхъу. Арышъы. Гушӏуагъоу щыт. Гухэлъэу ипэкӏэ тиӏэхэр шъыпкъэу къэпӏотмэ, ары къаӏуагъ, тыжъудэӏэпыӏэт аӏошъи къаӏуагъ, администрациеми главами къыхигъэщыгъ. Ипэкӏэ Алахьэм зэриӏонэу тегугъыт, кӏэлакӏэхэм тадэлэжьэщт, мы фэдэ мероприятиехэри нахь зэредгъэкӏощтым тыпылъыщт, ар ау нахь тыфэхьазырэу, тыгукӏи тшъхьакӏи тыпкъыкӏи нахь тыфэхьазырэу нахьышӏу зэрэтшӏыным иуж титынэу тыфай. Нахьышӏум тыфэкӏонэу тегугъу, джа фэдэ зэнэкъокъухэри, джа фэдэ зэхащэхэри, джа фэдэ зэхахьэхэри тшӏыщтых. Цӏыфхэр нахь зэхэдгъэхьан, нахь зэпэблагъэ тшӏыных, нахь гуфэбэныгъэ, къэтэӏо зэпыт гуфэбэныгъэ агу илъынэу ары. Яшӏэныгъэкӏи, ягурыӏоныгъэкӏи хабзэри, диныри зэголъэу зэрыкӏотэ, зэрыкӏон фаер непэ уадыгэу укъэхъумэ, уибзи, уинэмыси, уихабзи зэрыщымыгъупшэнэу ары. Диным пэрыохъу фэхъурэп а фэдэ ӏофхэм. Диным нахь зэфэщэгъэн фае еӏошъы, къеӏо нахь. Джащ фэдагъ мы зэфэхьысыжь зыфэтшӏырэ мэзэ пшӏыкӏутӏур. Джащ тетэу зым зыр къыкӏэлъыкӏоу, мэхьэнэ гъэнэфагъэ лъэубэкъу пэпчъ зэрихьэу, нахьышӏум тегъэпсыхьагъэу, лъэныкъо зэфэшъхьафхэр къызэлъиубытхэу. Гъэцэкӏагъэу тиӏэмэ ащыщэу школми сабыймэ зыгорэхэр ахэхьах, ахэми адэгущыӏэх. Нахь бэу тыфай хъунэу а ӏофхэр, сыда пӏомэ уахътэу къэдгъашӏэрэм зы лӏэужыгъор къызэхэтшӏэн фай, гупшысэ тэрэз фытиӏэн фай уахътэу къэдгъашӏэрэм. Тыздэгъэзагъэ бгъор, тыздакӏорэ, тызнэсынэу тызыфаер цӏыфхэмкӏэ лъэпкъы фэдэу. Джа джар къыдгурыӏуагъэ зыхъуджэ джай къыхэщыгъэу къасӏонэу сшӏоигъор сабыймэ лъэшэу нахь тинаӏэ атедгъэтын фай. Шэн-хабзэу тиӏагъэр, хъярым щыщэу хэлъыгъэхэр тшӏокӏодыгъэхэр къэдгъэкӏэрэкӏэжьын фай хэкӏыпӏэ имыӏэу, шӏохэкӏ имыӏэу ахэр къэдгъэкӏэрэкӏэжьын фай. Амырмэ, нэмыкӏ хабзэу къытфахьыхэрэр, нэмыкӏэу цӏыфхэр гъогу занкӏэм тезгъэкӏыхэрэр бэдэдэ ижьдэ мэхъу, тэлъэгъу. Ар шӏу зи хэлъэп. Ащ паекӏэ цӏыфмэ сакъыфеджэ сшӏоигъу. Ислъам диным зетхьылӏэжьэу зэкӏэхэмджэ тыщыт. Зэкӏэхэмджэ тыбыслъымэн адэ тэӏо, адэ Алахь закъо шӏошъхъуныгъэ фытиӏ тэӏо. Арамэ а быслъымэн диным Алахь закъо тшӏошъ хъурэм къытиӏохэр дгъэцакӏэмэ амалэу тиӏэмджэ тызэдиубытыт джай. Тызэдиубытымэ шӏуагъэм Алахь закъом ыӏомэ тыфищэнэу щыт. Къакӏорэ илъэсми Алахь закъом ыӏомэ джа фэдэу ихъуахьыгъэхэр тиӏэх, гъэуцугъэу тиӏэх. Тэ тыздэлэжьэжьынэу, тэ дин хасэм елъытыгъэу ежь зыдэлэжьэжьынэу, иӏофхэр нахь тэрэзэу хъунэу, цӏыфмэ нахь яхэхьакӏэрэ узэрэхэхьатэрэ нахь укъызэралъэгъутэр фэдэ гохэр зыгохэр итэхъуахьых. Шӏошъхъуныгъэ лъэныкъор мы ӏадаб, мы шэн зыфатӏорэ лъэныкъохэр мо нахь хэгъэунэфыкӏыгъэу, мо нахь зытетэу зыпкъ иуцуагъэу джахи ахэми ягугъу къэтшӏы тшӏоигъу. Джа фэдэу ӏоф заулэ гохэр уцугъэу щытых, кӏо, Алахьым ыӏомэ, нахьышӏум тыфищэн зэкӏэхэмджи цӏыфми къясӏо сшӏоигъу ислъам диныр нахь зэдгъэшӏэнэу, шӏошъхъуныгъэр зы лӏэужыгъор икурыкупцӏыджэ нахь тыхэплъэнэу, а елъытыгъэу тиӏофхи, типлъакӏэхи, тизекӏуакӏэхи амалэу щыӏэмджэ дгъэуцумэ, ар хъярышхо хэлъ. Сыда пӏомэ, кӏо, мышӏэныгъэр ары гупшысэ дэи къызыхэкӏэ, зекӏуакӏэ дэи къызыхэкӏырэ. Зэдгъашӏэмэ, зыгом тыфакӏомэ, шӏуагъэ къыхэкӏын Алахь закъом ыӏомэ. Тэхъутэмыкъое районым зэгурыӏоу, зэдиштэу быслъымэн куп дахэ щыгъэпсыгъэ хъугъэ. Мы илъэс заулэхэм хэхъоныгъэшхохэу ашӏыгъэхэм, хэхыгъэ дунаеу зэхащэшъугъэм тапшъэ щыӏэ кӏуачӏэр ӏэпыӏэгъу къафэхъумэ, джыри лъэуенакӏэхэр къыхахыхэу, яӏофшӏэн зырагъэушъомбгъоу ахэм апэ зэрэрагъэхъущтыр нафэ. Ар зыфэдэщтыр минитӏурэ тӏокӏырэ илъэсым къыгъэлъэгъощт. Шӏошъхъуныгъэр тигуапэу тэри дунаим пэдгъохыщт. Уахътэм, гъашӏэм, щыӏэныгъэм ащ тыкъырищэлӏагъ. Ау зыхъурэм мамырныгъэм, зэфэныгъэм, шъхьэкӏэфэныгъэм, укӏытэм, цӏыфыгъэм екӏуалӏэрэ ӏофыгъо пстэури тыгу тшъхьэ къэкӏэу, тишӏэныгъэхэмкӏэ, тизекӏуакӏэ псэукӏэкӏэ гъэпытагъэу зетхьан тылэжьыныр тэркӏи, тауж къэкӏыщтхэмкӏи тызэкӏун, зэхэтщэн, зэдгъэзэфэнэу къыттефэ. Шъхьафитэу, гуфитэу, рэхьатэу къэткӏушъуным пае тигъогу шъхьаӏэ. Джащ тетэу лъэныкъо зэфэшъхьафхэр къызэлъаубытхэу, зынэсхэу, зэшӏуахымэ ашӏоигъом хахъомэ зиушъомбгъоу Тэхъутэмыкъое быслъымэн дин гъэӏорышӏапӏэм иӏофшӏэн минитӏурэ пшӏыкӏубгъурэ илъэсым зэхэщагъэ хъугъэ. Пшъэрылъыкӏэхэр, гухэлъыкӏэхэр къэкӏорэ уахътэм къегъэуцух, тисатырхэм къахахъоу, зэпхыныгъэ ин тазыфагу илъэу, тызэкъотэу ар зэшӏотхыным тыщэгугъу. Ахэм зэкӏэм лъапсэу яӏэр зы. Тэхъутэмыкъое районыр унэ зыфэхъугъэ цӏыф пстэуми шъхьэкӏэфэныгъэ, зэгурыӏоныгъэ зэфыряӏэу, щыӏэкӏэшӏум тыфэлажьэу, шӏошъхъуныгъэм ыкӏуачӏэ зэхэтшӏэн тлъэкӏэу мамыр гупсэф тыгукӏи тшъхьэкӏи, тыкъэзыуцухьэрэ пстэумкӏи фытиӏэу тыпсэумэ ары. Хъяркӏэ къэкӏорэ зэӏукӏэгъу нэс.